بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. После этого, иншааллах, то есть бехк ма биллалаш, цул тӀаьхьа оьрсийн маттахь йига моьттуш вара, нохчийн маттахь ду вай тахана дарс. فقه تربية الأولاد аьлла дара вай, бераш кхиоран хьокъехь лаьцна дуьйцуш, динехь болуш болу кхетам, Дала, Делан Элчано, вай Ӏеламнаха вайна луш болу кхетам бераш кхиоран хьокъехь лаьцна. ТӀаккха вай дийцаран тӀаьххьара элира вай تقبيل الصغير аьлла. Жима волчунна жимачун барт баккха мегар дуй я даций аьлла, бусалба динехь деана ду иза ша. ويشرع, бусалба динехь узаконить дина ду, ويستحب للوالدين, денний, нанний, تقبيل أبنائهما وبناتهما, шайн кӀенташна, бераш бохург ду-кх иза, кегий берашна, кегий зудаберашна барт баккха мегар ду церан. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل ابنته فاطمة رضي الله عنها. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, барт боккхуш хилла-кх шен йоӀ ПетӀаматан, ФатӀиматан. وكان أبو بكر يقبل ابنته عائشة رضي الله عنها. Иштта Абу Бакр Сиддикъо шен йоӀана Ӏаишатана барт боккхуш хилла-кх хьуна. وهذا مزيد في هذا الباب. Кхин а сов дерг а ду шуна боху хӀокху бебангахь, хӀокху дакъангахь. ХӀун ду, имам Бухаричо далийна хьадис ду Анас бин Маликкара. دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, боху Анас бин Маликс. Делан Элчанца чудевлира шаьш, боху, على أبي سيف القين، وكان ظئرا لإبراهيم عليه السلام، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه. ХӀун дина хилла цига? ТӀаккха Анас боху, шаьш Делан Элчанца чоьхьа девллачу хенахь, Аби Сайф бохуш ву иза. Къаййин мила ву иза? Кузнец ву и ша. ТӀаккха эчкан пхьар ву-кх иза. Оцу эчкан пхьарри тӀаккха цуьнах хьожа йогӀуш хуьлу-кх обычно. ХӀун хьожа хуьлу? КӀур хьожа йогӀуш хуьлу-кх цуьнах, оцу эчканца болх беш волу дела. وكان ظئرا لإبراهيم. Зиъран бохург хӀун ду аьлча, вакхош волчу зудчунна цӀийнда вара и боху. Вакхош волчу зудчунна цӀийнда вара иза боху. ИбрахӀима хилла Делан Элчан кӀант, عليه الصلاة والسلام. И кӀант вузуш нана хилла-кх, вузуш, вакхош йолу нана хилла. ТӀаккха цуьнах дуй хьуна, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хьаэцна хилла ИбрахӀима, فقبل, цуьнан барт баьккхина цо, барт баьккхинчу хенахь, وشم, хьожа яьккхина цо цуьнах. Ай, хьожа яьккхина бохург хӀун ду? КӀурза хьожа йогӀуш хилла-кх ИбрахӀимах, عليه السلام, Делан Элчан кӀантах. Цул тӀаьхьа أخرج مسلم, имам Муслимс далийна долу хьадис ду, Анасигал, Дела реза хуьлда цунна: ما رأيت أحدا كان أرحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчан чӀогӀа, Делан Элчанал чӀогӀа, охьаховш, охьаховш, охьаховш. Делан Элчанал чӀогӀа, عليه الصلاة والسلام, къинхетаме волуш доьзалца цхьа да ма ца хаьа шена боху. Хьадуьйцуш ду хьадис. Юха Анас бин Малик, خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан чохь гӀуллакх деш хилла, Делан Элчан уллехь лелла волу, жима волчу хенахь дӀавелла Анас ву иза. Цо боху кхинца: كان أرحم بالعيال, шен доьзалца къинхетаме хилла Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. Дов дарх дас-нанас и къинхетам бац бохург дац иза. Дас-нанас дов дарх иза дика хила бохург ду иза. Хьо дика хила лууш, хьуна ялсамани хила лууш, хьан дахарехь а гӀолехь хир долуш хьан дахар, цундела дов деш ду аса дас-нанас дов дечу хенахь. Доьзал новкъа да дезаш дац, хьекъал болуш болу доьзална кхета безаш бу уьш, дас-нанас кхин а дика хила боху дера хьоьга. قال: كان إبراهيم مسترضعا له في عوالي المدينة. ТӀаккха Мединатехь дехьа агӀор бохург ду, Ӏавали бохург, уже окрестностях ду, города Медины ду хьуна. Цигахь ИбрахӀим дӀавелла хилла, пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, кӀант ву иза ИбрахӀим. Жима волчу хенахь дӀавелла хилла, вакхош. Обычно Ӏарбоша хӀун деш хилла элира, хьалха дийцира вай. Ӏарбоша хьалха цхьана хенахь шайн бераш дӀалуш хилла, гӀалахь а доцуш, ярташка дӀалуш хилла. Цигахь мотт дика буьйцуш бу ярташкахь. Мотт дика буьйцу цара. Ай, шен коренной мотт буй, шен аслангахь болуш болу мотт ларйина хуьлу ярташкахь болуш болчу наха, гӀалашкара гена болуш болчу наха. Иштта могушаллин гӀолехь хуьлу, цамгарш ца кхеттар гӀолехь хуьлу, иштта цундела дӀалуш хилла цара. ТӀаккха فكان ينطلق ونحن معه. Цуьнца дӀадоьлхуш дара-кх шаьш, боху, Делан Элча дӀавоьдучу хенахь. فيدخل البيت وإنه ليدخن. ТӀаккха хӀусам чу воьдуш вара иза боху, тӀаккха цу чохь иза кӀурз хьожа йогӀуш яра. وإنه ليدخن, ай кӀурз хьожа йогӀуш хилла цу чохь. وكان زئره قينا, тӀаккха Делан Элчанан кӀант вакхош йолу зудчун цӀийнан да иза эчкан пхьар хилла иза. فيأخذه ويقبله. Делан Элчано ИбрахӀим хьаэцна юха барт боккхуш вара, кху хьадисангахь кхин риваят ю хӀара ялуш, кхин верси. Юха Делан Элчано барт баьккхина боху кху риваятангахь. ثم يرجع, цул тӀаьхьа юхаверзара и боху. قال, Ӏамрас аьлла кхинца: فلما توفي إبراهيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ИбрахӀим, Делан Элчанан кӀант, веллачу хенахь, жима волчу хенахь велла цуьнан иза. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца хӀун дина хьовсийша: إن إبراهيم ابني, аьлла цо. Шен кӀант ма ву, шен доьзал ма ву иза, аьлла. وإنه مات في الثدي. Айя, вакхош волчу хенахь велла ву и боху хьадисангахь. Вакхош волчу хенахь велла ву иза. ТӀаккха في الثدي аьлчахьа, накхангахь волчу хенахь велла боху ду иза. وإنه له لزئرين. ТӀаккха цуьнан шиъ зиър ю боху. Шиъ зиър боху ду, тӀаккха шиъ нана ю боху ду и вакхош волу. Цхьа нана вакхош йолу иза дуьне чохьа оцу эчкан пхьар волчу ден хӀусамнана хилла цхьа нана. Цо вакхош хилла дуьне чохь. Эхартахь вакхош кхин нана хир ю цуьнан боху Делан Элчано. تكملان الرضاعة في الجنة. Ялсаман чохь волавеллачу хенахь вакха а велла хилла иза. Цул тӀаьхьа ялсаман чохь диснарг кхочушдийр ду цо боху вакхара шен кӀант ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам. Иштта кхечу риваят имам Муслиме ялийна риваят ю, Анас хӀун боху хӀинца. Анас боху, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан кӀант вина хилла цхьана буьйсанна. Ай, бехк ма биллаш, ولد لي ليلة غلام. Шена кӀант вина боху цо хӀинца. Шена кӀант вина. فسميت باسم أبي. Шен ден цӀарца цӀе тиллира ша боху, ИбрахӀим аьлла. ثم دفعه إلى أم سيف. Умму Сайфига дӀа, бехк ма билла, Делан Элчанан кӀант вина хилла кхузахь. Хьадисангахь. ИбрахӀим. ТӀаккха и вакхош йолу зуда, цуьнга дӀавелла хилла и кӀант Делан Элчанан ИбрахӀим. امرأة قين, вай элира Умму Сайф олуш ю и зуда ша. يقال له Абу Сайф олу оцу стагах. Нанаха Умму Сайф олу, дех Абу Сайф олу. Туран да боху ду иза. Турш деш хилла и саг. И тарш деш волу сагаха кличка дӀаяхна кхинца. Абу Сайф, туран да аьлла. Цхьаверг хуьлу-кх, масалан, тӀарх лелош. ТӀархан да аьлла, Абу Суф эр ду цунах тӀаккха. يقال له أبو سيف олуш вара и боху. فانطلق يأتيه واتبعته, тӀаккха иза цуьнан тӀаьхьа елира боху цуьнан хӀусамнана. فانتهينا إلى أبي سيف وهو ينفخ بالكير. ТӀаккха Абу Сайфан тӀе а кхечира шаьш, иза саца а сецара хьуна боху и Абу Сайфа, ينفخ في الكير, и кир боху ду, кузнечный чохь эцциг ду хьуна, и цӀе латуш йолу хӀума ю иза, цуьнах кир олуш ша. И цу чу и хӀуп бохуш вара хьуна боху цӀе хьалатуш. قد امتلأ البيت دخانا. И цӀе латуш волчу хенахь, цуьнан хӀусам полный ду хьуна хьалуьзина хилла кӀуранца. فأسرعت المشي بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сиха тӀаккха Делан Элчанна тӀекхача гӀиттира ша боху. فقلت: يا أبا سيف, элира ша боху цу саге. أمسك, дӀалаца аьлла. جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم, айя, сацае боху, сан муха хадара и хьайя кир кузнечный. Делан Элча веана аьлла. فأمسك فدعا النبي صلى الله عليه وسلم بالصبي فضمه إليه. ТӀаккха цо хьаэцна и кира, юха Делан Элчано хӀун дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакхайкхина шен кӀант хьавалаве аьлла, ИбрахӀим. وقال ما شاء الله أن يقول. Цо элира кхунна боху, وقال ما شاء الله أن يقول. Цо элира кхунна дешнаш Делан Элчано, ала, ما شاء الله, АллахӀа лаа ма лаьара дина барамехь дешнаш элира. فقال أنس, баккхина: لقد رأيته وهو يكيد بنفسه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шена гира-кх и боху, и герга волуш шен дегӀанца Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فدمعت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчанна ши бӀаьрг буьрзира кхунна боху хишца. فقال: تدمع العين ويحزن القلب. Делан Элчанна кӀант велла хӀинца. Кхузахь кӀант велла хьал ду. ИбрахӀим велла, Ӏалайхиссалату вассалам. ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. ТӀаккха вай эр а ма дац, боху Делан Элчано, Дела реза верг бен. ТӀаккха: والله يا إبراهيم إنا بك لمحزونون. Дуй биъна, боху Делан Элчано, хӀай ИбрахӀим, баккха, боккъала тхо сингаттаме ма доьжна Хьо бахьана долуш болу ду и валар царна. Иштта Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис ду Ӏаишатагара. Кхузахь хӀун гуш ду вай? Шен доьзалхо велча бӀаьргах хий далар, иза мегаш хилар гуш ду вайна иза. ШариӀатехь мегаш хилар. Амма цӀийш, тийш, эшарш декхар уьш мегар дац. Воьлхара, бӀаьргара хи далара, иза хӀума дац. جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Бухари, Муслимс далийна долу хьадисангахьа цхьа Ӏарбо веана хилла Делан Элча волчу. أعرابي аьлча бедуин бохург ду иза. تقبلون الصبيان فما نقبلهم. Цо хӀун боху Ӏарбочо? Аша шайн берашна барт боккху, оха-м ца боккху иза, боху цо. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху хӀинца: أو أملك لك أن نزع الله من قلبك الرحمة؟ Ткъа сан карахь ма дац, хьан даг чуьра Дала къинхетам дӀабаккхар сан карахь ма дац иза. Дас-нанас шен доьзалхочун барт баккхара, иза къинхетам бар ду и царах. Суннатах ду и Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم. Нахана юккъехь баха бохург дац иза. Цхьаволчунна хӀун кхета, масала, вай гӀиллакхехь эр ду-кх вай, дена-нана хьалха юкъахь, баккхий нахана юкъахь барт ца боккху вай наха ду. ТӀаккха цхьаволчунна барт баккха суннатах ду аьлчахьа, хӀан-хӀа, вай нахана юкъахь дан деза, массарна юкъахь дан деза и бохуша, иштта кхета волла. ХӀан, яра гӀиллакх а, хӀара гӀиллакх а дуьхьал дола догӀуш дац. Яра баккхий нах ларар а, тӀаккха лараме болуш болу нах ларар а, ойхьаза ца вийлар а, иза хӀума дац. Иза хӀума дац. Амма доьзалхо вуй, чирзмерста хӀу ю, соввалар хӀу ду? Доьзалхо цӀера чу вужучу хенахь, я боьрдах чу воьдучу хенахьа, баккхий нах бара олий уллехьа, дӀа боьрдах чу вогӀуьйту баха. И вай гӀиллакхах дац шуна. Вай гӀиллакх динца дегбина дац, динца догӀу дац. Боьрдах чу ца богӀуьйту вайнах. Иза керста наха вайна тӀеязйина гӀиллакхаш ду уьш. Вай къам хӀаллакдайтархьама. Вай къам хӀаллакдайтархьама, керста наха вайна тӀеязйина гӀиллакхаш ду уьш. Динехь муха до сочинять хӀуманаш ду, шииташ, им подобные, хаваридж цара. Иштта тӀеязйина хӀума ду вай къам хӀаллакхилийтархьама. Иштта, بارك الله فيكم, вай я бусалба хилла, вай динехь долуш нах хилла. Цундела къинхетаме хилара, изий, тӀаккха дуй хьуна, нахана юккъехь барташ бохуш, я шен зудчуьнца хуьлийла, зудчуьнца барт баккхар ойхьаза валар нийса дац. Доьзалхочуьнца ойхьаза валар нахана юккъехь иза нийса дац. Вай гӀиллакхах дац иза. Ша барт баккхар мегаш ду иза. Мубахь ду и, Дала магийна. Ткъа суннатах ду аьлча, и ваджиб ду бохург дац, я дан деза бохург дац ламаз санна. Цхьаволчун моьттар ду-кх, къинхетаме хила веза, боьрдах вахийта ца веза ахь хьайн доьзалхо. Кхетий вай, къинхетаме хила веза. ТӀаккха кху кхузахь боху хӀинца Бухарис, Муслимс далийна долу хьадисангахьа: قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хӀун дина хилла, барт баьккхина-кх Хьасан бин Ӏалина, وعنده الأقرع بن حابس التميمي جالسا، فقال الأقرع. Делан Элча волччохь хиъна Ӏаш хилла-кх Акраъ бин Хьабис бохуш волу саг ду. ТӀаккха Тамими тайпанах волуш. Хиъна Ӏаш хилла и волччохь, Делан Элчано Хьасанна шен йоьӀан кӀантана барт баьккхина хилла. Внуккана. إن لي 10 من الولد, баха оцу сага. Шен-м 10 кӀант ма ву, баха цо. ما قبلت منهم أحدا. Цхьаллиг цхьана кӀантана барт баьккхина вац ша, баха. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, барт баьккхина, ثم قال, аьлла-кх цо цуьнга. Делан Элчано барт баьккхинчул тӀаьхьа цуьнга хьаьжна и, فنظر إليه رسول الله, Делан Элча цуьнга хьаьжна, цо 10 кӀант ву аьлла шен. Оцу 10 кӀантана барт баьккхина вац ша, баха цо. ХӀун баха цо? Делан Элчас баха: من لا يرحم لا يرحم. Къинхетаме воцург вуй, АллахӀ, цуьнах бен бац хьуна къинхетам. ТӀаккха нохчий ду бохуш долу гӀиллакх дуй хьуна ду бохуш иза, нохчашна навязывать деш, киншкаш чохь коммунисташ даржийна иза. Коммунисташ, вай доьшуш долу школехь ду. Коммунисташа нохчийн литература ю бохуш, боьрдах чу вахийтиний, хӀа, и вай динехь дац. Къинхетам ца хуьлу тӀаккха. Къомах хир бац къинхетам. ТӀаккха ахь вовшах къинхетаме вай ца хилчахь, доьзалхочух, кхечух а боьрдах чу ма вахийта. Я зуда боьрдах чу воьдучу хенахь, шен деца ойхьаза ца валархьама, кӀелхьара ца яккхара цо бохуш, уьш мичара даьлла вайн? Уьш дер ду коммунисташа вайн приписать дина, вайн коча доьхкар. من لا يرحم لا يرحم. Къинхетам беш воцург, цуьнах Дала къинхетам бийр бац шуна. ТӀаккха صور من مزاح النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, бегашах хӀун хилла. مع الصغار ورفقه بهم ورحمته إياهم. Делан Элчан бегаш хилла-кх. АллахӀ къинхетам бойла вай дайшах. Цара беш гина-кх вайн бегаш. Церан бегашах кхеташ ду-кх вай, алхьамдулиллахӀ, мел хаза бегаш хилла церан. Кегийчаьрца беш хилла. ТӀаккха кӀеда хилла уьш цаьрца, къинхетаме хилла уьш цаьрца. واقدروا القدر الجاري, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ларам белаш йоӀиг, аьлла, лоруш хилалаш и йоӀ, ларъеш хилалаш и йоӀ, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЙоӀ къаьсттина ларъе йиш ю-кх. ЙоӀ къаьсттина ларъе йиш ю. كلمة قالت أم المؤمنين, хӀара бехк ма-биллара шара аьлларг Уммул Муъмининс аьлла ду аьлла далийна ду. Уммул Муъминин Ӏаишас далийна ду иза. Сахьихь долуш деана ду шуна иза, Делан Элчано аьлла дац, со гӀалат вевлла, сихвелла. وصدقت فيما قالت, бакълийна иза боху, Ӏаишата бакълийна-кх. ТӀаккха лара хӀун боху цо? Зудабераш лара боху цо, зудабераш ларде боху цо. Бакълийна иза боху: فقد تكلمت فأوجزت وأفصحت وأبانت وأوضحت للصغير قدره. ТӀаккха оцу жимачунна чӀогӀа кхетадеш, доцца дуьйхьа, хазачу маттахь, говзачу маттахь билгалдоккхуш дуьйхьа аьлла кхунна цо ша олучу хенахь. Оцу берана, жимачунна, оцу йоӀе шен барам бу, шен ларам бу боху цо. ТӀаккха ларъе йиш ю-кх. وله تفكير, цуьнан шен ойла йо боху зудаберан. وله عقل, жима беран, зудаберан хьекъал ма ду цуьнан шен дуьйхьа. وله اهتمامات, цуьнан шен Ӏалашонаш ю оцу зудаберан. Хаза ма ца хуьлу чохь хӀусам, зудабер ца хилча чохь. Мелла наноша сатесна хуьлу, чохь кӀентий болчеран зудабер хуьлу мел сатесна хуьлу. Чохь зудабераш болчеран мел сатесна хуьлу уьш чохь кӀентий хуьлийла. ТӀаккха ший и цхьанний хилчахьа, кхетадолу дай-наний дахар зудаберий, кӀентий дахар кхетадолу уьш. И АллахӀан хьикматах ду иза. وله اهتمامات، وهذه قطعا أمور يختلف فيها الصغير عن الكبير، ويختلف الصغير في عقله وتفكيره واهتماماته عن الكبير، فينبغي أن يوضع هذا كله في الاعتبار، فلا يؤخذ الصغير بالجد في كل الأوقات. Кху кхузахь хӀун боху? وله اهتمامات. Цигахь тидамийнаш бу хьуна боху, тидамийна лаца дезаш оцу зудаберийн ойланаш. Оцу кегий зудаберийн ойланаш. وهذه قطعا, хадош хӀума хӀун ду аьлча, يختلف فيها الصغير عن الكبير. Зудабер жима дерг, доккха дерг башхалла ма ю церан. Масалан, 5 шо кхаьчча зудаберий, 7 шо кхаьччарг, 10 шо кхаьччарг, 15 шо кхаьччарг, 20 шо кхаьччарг, бес-беса ма ду церан хьолаш ду оцу зудаберийн. Цундела тидамийна лаца деза дас-нанас, баккхийчара. ТӀаккха церан шайн ойланаш ю кхунна, церан шайн хьашт а хуьлу кхунна баккха. ТӀаккха шайн ойланаш ю-кх, يختلف الصغير في عقله وتفكيره. Хьекъалца а, жимег вуй, хьекъалца а, кхетамца а, тидамийнаца а, واهتماماته عن الكبير. Не говоря уже кхиъна яьлларг ю, 15 шо кхаьччарг, чӀогӀа ларъе езаш ма ю иза. فينبغي أن يوضع هذا كله في الاعتبار، فلا يؤخذ الصغير بالجد في كل الأوقات. Масалан, кегийчаьргара даьлла долу жима хӀуманаш дац. Оцарна таӀзар дан а ца гӀерташ даима дов дар ца тоьа, дов дан дезаш дуй, дов дан дезаш ду. Дов даим дан дезаш дац. Ткъа массо а хӀуманна дов деш хилчахьа, цунах гӀуллакх ца хуьлу тӀаккха. Массо а хӀуманна дов дичахьа, тӀаккха-м со никудышный ма ю эр ду вукхо тӀаккха. Цхьанна а агӀо со яла йиш йолуш ма яц аьлла. ТӀаккха гӀалат долу, кхидерг долу. На что-то, олу вай цунах, надо закрывать глаза. ТӀаккха иштта и кхеташ волу, иштта дай-наний кхеташ долу иштта, тӀаккха и цӀен тӀе яьлчахь, и кхиънарг хьаяличахьа, царна хуур ду, кхиънарг хьаялича, шен йоӀана нус яличахьа, хуур ду царна гӀалаташ долуш юй и нус а. Цуьнан шен цхьа амалш буй, шен цхьа кхетамаш буй, шен цхьа хьекъал дуй, тӀаккха баха хуур ду царна, вовшах баха хуур ду царна, баха хуур ду царна. فلا يؤخذ الصغير بالجد في كل الأوقات ولا يكلف فوق طاقته. Ницкъ ца кхочуш дерг тӀе а ца дуьллу цунна баха. Оцу зудаберан ницкъ ца кхочург тӀе а ца дуьллу. ТӀаккха хьо иштта чохь и зудабер ахь кхиъна хилчахьа, дас-нанас, хьаялуш ерг ларур ма ю цара, уьш хьекъал долуш далахь и дай-наний. Цул тӀаьхьа баха: ولا يحمل فوق قدرته. Ницкъ ца кхочург тӀе ца дуьллу хьуна царна баха. ولا يحرم حقه وحظه من المرح واللعب والترويح عن النفس، فقد جعل الله لكل شيء قدرا. ТӀаккха кхузахь хӀун боху? ولا يحرم, хьарам ца до хьуна, ца магадеш ца хуьлу хьуна цуьнан цхьа хьакъ дуй хьуна. Иштта цуьнан цхьа дакъа, хӀун дакъа? Бегаш бан, бегаш бан лууш ма ю иза, ловза лууш ю иза. И йоӀ ловза лууш ю. Кхетий вай? Ловза лууш. والترويح, садаӀа лууш ма ю иза. ТӀаккха цунна лаьа дуй хьуна, эр ду-кх вай, парке яха луур ду цунна. ТӀаккха цунна луур ду дуй хьуна, эр ду-кх вай, развеяться дан. فقد جعل الله لكل شيء قدرا. ХӀора хӀуманна АллахӀа хӀоттийна барам бу шуна, и барам ларбе боху вайга. Барам ларбе, хӀокху дуьнен чохь хаза нехан санна чӀогӀа дӀадоьдуш питана ду, тӀаккха оцу питанашах лардан дезаш ду доьзалла бераш а, къаьсттина зудабераш. لا يترك الطفل اللعب في كل الأوقات. Даима ловзуш ма дита бер. Цуьнан шен, масалан, кӀирнахь цхьаъ-шиъ де хилийта ловзуш. ТӀаккха хаа деза цуьнан, хьалхалера дийнахь левзина хьо, хӀинца дуй хьуна ловза ма ловза, масалан. КӀирнахь цхьаъ-шозза дуй хьуна ловзар новкъа ма дац иза дуй хьуна. ТӀаккха кхо кхузахь боху хӀинца. Иштта дуй хьуна, оцу берига разнообразие йойтуш хила еза. Къахьега Ӏамадан деза оцу берана. Как дуй хьуна физически эр ду-кх вай, физически къахьегар, коьртаца къахьегар, знанеш получать яр, нахаца дика хилар, гӀиллакхаш а, и ша дерг а оцу берашца царна дуй хьуна дан дезаш ду-кх иза. Уьш развивать дан дезаш ду-кх. Как спортом санна, так же кхидерг дуй хьуна развивать дан дезаш ду-кх бер. И бер ахь цуьнан Ӏуналла деш ца хилча, оцу кепара эр ду-кх вай, дин уггаре хьалха. Цхьаволчун дин и всё? Нет, не деккъа дин. Динна дӀакхеха дуьне ма ю уьш. Хьо холбате ваьлла Ӏайш йолуш ма вац хьо дуьне чохь. Холбате валар цхьа хьал ду иза, даим холбате Ӏийна ма ца волу сага, дуьне тӀехь вехаш волу сага, даа деза, мала деза, доьзал бала хӀетте-ветте. ТӀаккха кхо кхузахь боху: وها هي نماذج وصور, кхузахь шорта сурташ ду-кх хьуна боху. Вай элира хьалха: بل يراعى حقه, оцу берийн хьакъ лардо хьуна, цуьнан маслаӀат лардо хьуна, цуьнан ларам бо хьуна цу берийн. ТӀаккха цуьнан ницкъ кхочург хӀун ду хьожа хьуна берийн. Оцу берийн ницкъ кхочург хӀун ду хьажа веза. ТӀаккха цуьнан Ӏалашо хӀун ю те хьажа веза оцу берийн хӀокху дуьне чохь. ХӀун лаьа те цуьнан? Инженер хила лаьа, лор хила лаьа цуьнан? Мила хила лууш ву иза? ТӀаккха цуьнан шарша хьажа веза, цуьнца ловза а веза, цуьнан масалш гайта деза оцу берана. ТӀаккха муха хета хьуна чохь дуй хьуна дай-наной даима а жӀаьлин цицкий санна хилчахь? Я дуй хьуна дай-наной дуй хьуна бала боцуш хилчахь цаьрца? Я дуй хьуна дай-наной царна масал ца хилчахь чохь, тӀаккха оцу беро хӀун дийр ду? مع الصغار وإعطائهم حظهم من المزاح, бегаш бан беза берица, шен барамехь бегаш бан беза. Сахьихьайн чохь далийна ду, иштта церан самукъане, эр ду-кх вай, цхьа жима дуй хьуна арадовла дезаш, ара а довлий, шен доьзалца аравала. Ас олу-кх цкъа кхуза баьхкинчу хенахь шен проблема царна, кабинет чу баьхкинчу хенахь, нах а дуй хьуна маьждиге баьхкинчу хенахь, тӀаккха проблема семейный. ХӀинца селхана ду-кх ас къамел дича. Развод де гӀерташ бохкуш бу уьш. АлхьамдулиллахӀ, кхаа денна задание елла вай царна. Кхаа денна юкъахь шиъ доьзалхо ву церан. Нохчий а бац уьш. Ӏарбо ву цхьаъ, важа дуй хьуна кхечу къомах. Ну, Ӏарб маттахь а, тӀаккха гӀазкхи маттахь а къамел дина ас церан. АлхьамдулиллахӀ, Дала барт цхьаъ бойла церан. Иштта хийла иза дуй хьуна, нийса вай ца лелар царна, цкъа боьрша саге бехк хуьлу, зудчун бехк хуьлу. Цкъа зуд дӀайолаелла хуьлу, боьрша саго дуй хьуна, дальше дуй хьуна, хӀуьттаренаш лело цкъа. Цкъа зудчо лело, цкъа боьрша саго лело. Иза шадолу хьал выслушать дичахьа, лечение хаьа хьуна церан. كان الحبش, حبش يلعبون, тӀаккха хьабаш бохушга, иза, получается, эфиопцы боху ду иза, тӀаккха бераш ду-кх уьш. يلعبون. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано Умму Ӏаишас дийцина хьадис ду хӀара, قالت, цо боху, хьабаш ловзуш бара боху. Ткъа Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, ша къайлаваьккхира боху. وأنا أنظر فما زلت أنظر, ша хьоьжуш яра боху цо. حتى كنت أنا أنصرف, тӀаккха ша дӀаяххалц. فاقدروا القدر الجارية الحديثة. ТӀаккха Делан Элчано, то есть, хьадис Ӏаишас далийна ду хӀара, Сахьихьайн Бухари, Муслимигара, Делан Элчано бохуш дац шуна. Кхийтарий вай? Кху меттиг аьлла ду, кху хьадисехь аьлла ду Ӏаишас. فاقدروا القدر الجارية, оцунна йоӀ йий, цуьнан дуй хьуна хьолега хьожийла шу, цуьнан ларам бойла аша, тидам бойла аша, Ӏуналла дойла аша боху ду иза. ТӀаккха цуьнан оцу бериг, оцу йоӀиг дуй хьуна, цунна ловза лаьа я ца лаьа, цуьнан хьолега хьажа боху. فاقدروا القدر الجارية, и хӀун лууш ю иза? ТӀаккха цуьнца ловза а везар ву хьуна цкъа оцу йоӀаца царна. ТӀаккха جارية الحديثة аьлча, кхиъна йолуш, то есть хӀинц-хӀинца йоккха хуьлуш ю иза. السن الحريصة، السن الحريصة على اللهو. Иза хила там бу хьуна ловза луушчарах. Масалан, 9 шо, 10 шо хила там бу хьуна цуьнан. ТӀаккха цуьнан ловза лууш елахь иза, цуьнга ловзийта и боху. Ахь даима чу а воьллина латтош хилчахьа, цуьнан ловза ма лаьа. Цунна ма лаьа развеяться олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. Адам ма ду иза. Ахь иза чу ваьлла латточохь акха хила там бу иза. И акха хир йоцуш, но шарӀи духар тӀехь хила деза цуьнан. Боьрша нахаца, посторонний нахаца ловза йиш йолуш яц иза. Хьуьлла цхьаберш хуьлу зудабераш посторонний дуй хьуна, футбол ловзуш. Нехан кӀентаршца. Нехан кӀентаршца йолаелла лелаш. Паркехула. Ва шайхас ма боху, парке яха мегар ду эр ду. Шайхас ца боху нехан боьрша нахаца, шен вешица гӀо, шен деца гӀо. ТӀаккха шен девешица гӀо, шен дедеца гӀо. Кхетий вай? Иштта шен махьрамаш бу, цаьрца дуй хьуна гӀо боху вайга. ТӀаккха цундела дас, нанас, тӀаккха вежарша шайна развеяться дан, шайн йижаршна, шайна цхьаьна развеяться дан, юьстах а бевлла эр ду-кх вай, гена дуй хьуна, море тӀе боьлхийла уьш, адам доцчуьнга дуй хьуна. Я дуй хьуна, хьонах боьлхийла уьш, адам доцчуьнга, шайн паргӀат бевр болуш. ТӀаккха шайн паргӀат дуй хьуна, паргӀат бевр болуш, и духар дӀадоккхур ду бохург дац иза. Цигахь духар дӀадаккха йиш йолуш дац, баракаллаху фикум. Шайн паргӀата, тӀаккха самукъадоккхур долуш оцу берийн. Ӏаишас далийна долу хьадис ду кхузахь, Сунан Кубра чохь, Насаичун ду хӀара хьадис. ТӀаккха دخل الحبشة المسجد. Маьждиг чу баьхкина хилла Хьабашера, Эфиопера бераш. Хьабаша аьлча Эфиопера бераш бу-кх уьш тӀаккха. Зудабераш хуьлу уьш. ТӀаккха يلعبون, ловзуш бара уьш баха. فقال لي يا حميراء, элира шега баха. ХӀай Хьумайра, цӀе боссиг, цӀе босберг. أتحبين أن تنظري إليهم؟ Хьуна лаьий цаьрга хьожийла аьлла. فقلت نعم, ша элира боху, лаьа шена цаьрга хьажа аьлла. Ловзуш оцу бериг хьажа лаьа шена. فقام بالباب, неӀ йолчуьнга дӀа а хӀоьттина, وجئت فوضعت ذقني على عاتقه. ТӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏатикъ бохург ду, белш йолчуьнга чӀенга охьайиллина, хьоьжуш яра ша боху цаьрга, берашка ловзучу хенахь. فأسندت وجهي إلى خده. ТӀаккха чӀенга кхуза охьайиллича, мичахь хуьлу цуьнан корта, Ӏаишати, жимма ю иза цо ялийначу хенахь. Бесни хӀокху корта болччохь хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏаишати бесни цуьнан корта болччохь хилла. فأسند وجهي, то есть وأسندت وجهي, сайн юьхь дуй хьуна, хӀокху меттига Делан Элчан бесни йолчу агӀора хӀоттира ша боху. قالت, цо боху: ومن قولهم يومئذ يا أبا القاسم طيبا. Цара бохуш дара кхунна боху цу дийнахь. ХӀай Аба Къасим олура цара цуьнан, пайхамарх Аба Къасим олуш хилла цара. طيبا. طيبا бохург кхуза лууш дерг, أي من الأغاني التي يغنون بها. Иза, тӀаккха стихиш алар муха олу вай цунах, уьш олуш хилла-кх уьш. Стихами ловзуш хилла-кх уьш. Стихами ловзуш дешнаш олуш. Алхьамдулиллах. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حسبك, элира боху Делан Элчано. Кхачам бу хьуна аьлла. فقلت: يا رسول الله، لا تعجل, сиха ма ло, элира боху. فقام ثم قال, хьалагӀаьттина, Делан Элча хьалагӀаьттина хилла, видимо, охьахиъна иза, цуьнан атта хир долуш. ثم قال, цул тӀаьхьа аьлла цо: حسبك, кхачам бу хьуна, тоьар ду хьуна аьлла. فقلت: لا تعجل يا رسول الله, элира ша боху Ӏаишата. قالت, цо аьлла-кх: وما لي حب النظر إليهم. ХӀунда мегаш дац шена, масалан, وما لي, шена лаьа цаьрга хьажа аьлла. ولكني أحببت أن يبلغ النساء مقامه لي ومكاني منه. Шена, то есть, кхуза гойтуш дерг хӀун ду, ولكن أحببت, шена лиъна баха, يبلغ النساء مقامه. Цуьнан меттиге кхочийла зударий лаьара шена баха. مقامه لي. Соьца муха ву Делан Элча? Иштта зударша цӀийнан дайшца дуй хьуна дика хуьлийла. Зударша цӀийнан дай вовшах дика хуьлийла лууш яра ша баха. ومكاني منه. Шай Делан Элчан юкъа йолуш меттиг муха ю дика? Иштта хуьлийла лууш яра ша баха. Риваят, кхечу риваятехь далийна ду Ӏаишатца, Насаичун ду иза Кубра чохь, لعبت الحبشة, бераш ловзуш хилла Эфиопе. فجئت من ورائه. ТӀаьхьашхула хьожуш хилла иза. ورائه صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан тӀаьхьашхула хьожуш хилла. Делан Элча хилла цига, иза хьожуш хилла цу берашка ловзучу хенахь. Бераш ду уьш. فجعل يطأطئ ظهره, шен букъ охьатаьӀна хилла Делан Элчано, حتى أنظر, со цаьрга хьажжалц. Ай, ловзуш болчаьрга хьожуш хилла иза. Иштта имам Ахьмада далийна долу хьадис ду Насаичун Кубра чохь, Уммул Муъминин Ӏаишатагара ду хӀара, بسند صحيح, цӀена санадца. خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчанца араелла ша баха. بعض أسفاري وأنا جارية لم أحمل لحم. Делан Элчанца араелла хилла новкъа яла. Цигахь новкъа яьллачу хенахь естан яцара ша боху, жижиг тӀедиллина дацара шен боху, естан яцара ша. ولم أبدن, естан ца хилла иза. فقال للناس, тӀаккха Делан Элчано аьлла нахе: تقدموا, хьаладовла, элира баха. Шен зудчуьнца тӀаьхьа вогӀучу хенахь гӀиллакх ду иштта, боьрша нехан а, зударший, зудчуьнца вогӀуш верг ву иза тӀехьа соца. Амма боьрша нах бекъ богӀуш балахь, гӀиллакхехь муха ду, боьрша нах хьала боьлху. Боьрша нах зударшна тӀехьа боьлхуш товш дац. Цхьаболчара Зуда хьала йоьдучу хенахь кхин камера латайо, оцу зудчунна тӀехьа Ӏаш ван и камера хьала латайо, иштта зуда снимать йо. Нийса дац, гӀиллакхехь дац иза. ТӀаккха تقدموا аьлла, Делан Элчано хьалха довла аьлла боьрша нахе. فتقدموا ثم قال لي تعالي. ТӀаккха шега элира боху Делан Элчано Ӏайшас: хьайола аьлла. حتى أسبقك. فسابقته فسبقته. فسابقته, цуьнца хьалха ялар хьожуш яра ша боху Ӏайшас Делан Элчанца. Йоьдуш хилла. Уьш хьала бовдуш хилла, хьалха бевлла хилла кӀентий, хьала боьлхуш хилла уьш. А яра Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен зудчуьнца йоьдуш хилла. ТӀехьа. ТӀаккха зуда Ӏайшат хьалха яла Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча иза хӀинца тоелла ца хилла-кх. Тоелла бохург ду, жижиг тӀедиллина ца хилла. فسكت عني, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀасецна, حتى إذا حملت اللحم وبدنت ونسيت خرجت معه في بعض الأسفار. Иштта цхьана дийнахь Делан Элчанца юха новкъа девллера шаьш боху. Цул тӀаьхьа шена тӀе жижиг диллинера боху, лахьм диллинера, лахьм бохург ду, жижиг бохург ду иза. Ша ярста йолаелла боху. فقال للناس, Делан Элчано элира боху юха нахе: хьалха довла шу, хьалха довла аьлла. Зудчуьнга тӀехьа йиса аьлла. ТӀаккха юха а дуьйхьа, فتقدموا, наха хьалха бевллачу хенахь, ثم قال تعالي حتى أسابقك. Юха хьалха муьлхарг довла хьожий вай шиъ аьлла, шен зудчуьнца вадарехь къовсалуш хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فسابقته, хьалха елира ша боху, فسبقني. Цуьнца къовсалуш яра ша боху, فسبقني, и соьл хьалха велира хьуна боху хӀинца. Ша тоеллачул тӀаьхьа, уже жижиг тӀедиллинчул тӀаьхьа, шела хьалха велира хьуна боху. Хьалха ша гӀийла йолчу хенахь, оза йолчу хенахь, ша хьалха йолура боху, хӀинца дуьйхьа тӀаьхьа ша тоеллачул тӀаьхьа шела хьалха велира боху Делан Элча. فجعل يضحك وهو يقول: هذه بتلك, хӀара бекхам бу хьуна хьалхалерчуьнца аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха бегашина хилла вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бегашина хилла. Ойхьаза ца хилла иза. Бегашина хилла иза. Бухари, Муслимс дийцина ду, Ӏиттарш еш ца хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ойхьаза ца хилла, Ӏиттарш еш ца хилла. Иштта Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду Ӏайшатагара: كنت ألعب بالبنات. Ша яра боху цо зудаберашца ловзуш, Делан Элча волчу, عند النبي صلى الله عليه وسلم. وكان لي صواحب يلعبن معي. Шеца кхин зудабераш дара-кх боху ловзуш. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل ينقعمن. ТӀаккха منه فيسر بهن إلي فيلعبن معي. ТӀаккха кхузахь бехк ма биллаш. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш къайлабуьйлура боху зудабераш, إذا دخل, Делан Элча чувеанчул тӀаьхьа шен зудабераш дара боху ловзуш, Делан Элча чувеанчул тӀаьхьа и кегий зудабераш хилла уьш. Делан Элча жима йолуш яьлла ма хилла иза. ТӀаккха жима йолуш яьлла хилла. ТӀаккха зудабераш чудевлча, кегий зудабераш чудевлча, хьалагӀоттий дӀадоьлхура боху уьш. منه فيسر بهن. Хазахетар боху Делан Элчанна, шен дуй хьуна воспитанница хилла цуьнан, цу хенахь иза ещё воспитать еш. ТӀаккха цуьнан хазахетар боху уьш цуьнца ловзуш болчу хенахь. ТӀаккха فيلعبن معي. Цул тӀаьхьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца ловзар хьуна боху. Делан Элчанна хазахеташ хилла цуьнца зудабераш ловзучу хенахь, цундела кхета дезарг хӀун ду вай дайша, наношка. Баккхийчаьрга боху вай, оцу берийн хьакъ ду, уьш церан шен барамехь гӀиллакхах а ца бухуш, динах а ца болуш, оьзда а болуш, оьздангалла лар а еш, ловзара, уьш ша ловзийта безаш бу, хӀунда аьлча иза хьакъах ду иза. جمهور العلماء боху хӀинца, Ӏеламнах боху. ومذهب جمهور العلماء جواز اللعب بهن. Ай, Ӏеламнах боху, уьш ловза мегаш хилар, цаьрца ловза мегаш хилар, оцу зудаберашца, да хуьлийла иза, я ваша хуьлийла иза, шен махьаримаш эр ду-кх вай. Шен махьаримаш, баракаллаху фикум. ТӀаккха кхузахь боху, وقد استدل جمهور العلماء, Ӏеламнах аьлла, дукха болу Ӏеламнаха, мегаш хиларна зудаберашна ловзара, الصغيرات بالبنات، على جواز لعب البنات, тӀаккха зудаберийн ловзарш дуй, кегий зудаберийн ловзарш уьш мегаш хиларна, أي باللعب بالصغيرة التي كان على شكل العرائس ونحوها, куколкашца ловза мегаш хилар. ТӀаккха жумхӀурш аьлча дукха болу Ӏеламнах магийна иза. Цхьаболчара ца мега олий, церан доводаш яло, делахь и доводаш, хӀоранний шайн доводаш ю, церан доводаш мел чӀогӀа ца хуьлу, хӀунда аьлча вай хьалха далира шуна, жоп делира вай шуна, куколкашца ловза мегар дуй, даций аьлла, хьалха дӀадахана долу урокашка. ТӀаккха кхузахь элира, кхо элира, مذهب الجمهور, Ӏеламнаха жумхӀурша магийна ду. Ибн Хьаджарс боху хӀинца, тӀаккха Ибн Хьаджар Аскъалани ву иза, على جواز اتخاذ صور البنات, куколкаш лаца мегаш хилар цара, оцу зудабераш, Ловзархьама, من أجل لعب البنات بهن. وخص ذلك من عموم النهي عن اتخاذ الصور. Ша общим сурташ мегаш ма дац и бусалба наха. Общим сурташ дӀа а детташ, уьш магийна дац цо. ХӀинца зудаберийн хӀунда магийна иза? Магийна царах зудабераш нанош хир болуш, къинхетаме хир болуш уьш, и къинхетам Ӏамош. ТӀаккха в будущем дуьхьа поэтапный болх бу и беш берг, поэтапная работа олу цунах беш берг, оцу зудаберашна тӀехь дуй хьуна. Оцу зудаберашна наной а хилла, къинхетам а болуш, и бераш арахь дӀакхуьссур боцуш, цара тӀехь хьарий дуй хьуна. Тахана муха бевлла цхьаберш дуй хьуна, шайн бераш духкуш дуй хьуна. Бераш духкуш, берашца бала боцуш. Иштта нах бевлла. ТӀаккха и санна дерг хир доцуш, хьалхе оцу зудаберана чудуьллуш ду иза къинхетам, бер дукха дезар долуш царна чудуьллуш хӀума ду иза. Бусалба динехь магийна цундела иза. كنت ألعب بالبنات, аьлла хьадис Ӏайшата ду кхуза далийна, зудаберашца ловзуш яра ша боху, فربما دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча чу веанчу хенахь, وصوحبات عندي، فإذا رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فررن، فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: كما أنت وكما أنتن. Зудаберашца ловзуш яра ша баха, ловзуш хенахь чу вогӀура боху Делан Элча, чу веача уьш къехкара боху, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун олуш хилла, шаьш ма-дарра Ӏад те, шаьш ма-дарра ловза Ӏад те олуш хилла. Ловзуьйтуш хилла-кх цо уьш. وانظر ما قال الحافظ Ибн Хьаджарс аьлларг Фатхьул Бари чу хьажал тӀаккха баккха хӀинца. Вайх ма-аллара, и мегаш хилар. Хьикмат хӀун дара цуьнан ша? Уьш Ӏамабеш, и бераш Ӏамабеш. وقال إخوة يوسف, Юсуп пайхамаран вежарша хӀун аьлла? Дала Къуръан чохь аьлла ду-кх иза, далийна, шен дега цара аьлларг. ТӀаккха قال إخوة يوسف عليه السلام لأبيهم. ТӀаккха إخوة يوسف боху, вежарш, Юсуп пайхамаран вежарш аьлларг шен дега дешнаш ду-кх иштта, сурату Юсуф чохь 12-гӀа аят ду иза. أرسله معنا, ваийтахьа тхоьца иза, غدا, кхана, тхо ловза дан гӀерташ дара-кх. يرتع ويلعب, ловзар волуш и тхоьца, самукъадоккхур долуш долу тхоьца ара а ваьлла. ТӀаккха даима чохь Ӏар цуьнан гӀуллакх ца хуьлу. Даим чохь Ӏар гӀуллакх ца хуьлу. Ну, шен порядок хила еза оцунна. Даим ловзар гӀуллакх ца хуьлу цунах. Доккха хила дезаш ма дай и бер. Оцу йоӀах нана хила йиш ю, оцу кӀантах да хила везаш ву. ТӀаккха и доккха хила дезаш хилча, хӀун дан деза цунна? Барам хила беза цунна. Шен профессия яккха еза. Шен дин Ӏамадан деза, шен дин лардан Ӏама деза. Дин Ӏамадан деза, дин лардан Ӏама деза. ТӀаккха шен дахар дӀахӀоттадан Ӏама деза цо. Профессия яккха Ӏамадан деза цуьнан. ТӀаккха гӀиллакхаш Ӏамадан деза цо. Кхин хӀун Ӏамадан деза цо? Ловза Ӏамадан а деза цо шен нийса дуьхьа. Ловза Ӏамадан деза цо. Шен нийсархошца ловза хьажа веза. ТӀаккха баккхийчаьрца ловза мегар ду, баккхийчаьрца ловза мегар ду, ойла хьаза ца волуш. Кегийчаьрца ловза мегар ду, ловза мегар ду, ойла хьаза ца волуш. И ду-кх Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барам. Делан Элча кегийчаьрца жима а хилла иза, баккхийчаьрца воккха а хилла иза, шен нийсархошна царна дуй хьуна, нийсархо а хилла иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу аятехь хӀун боху? فما أنكر أبوهم لعب يوسف. И ловзар, Юсуп-пайхамаран ловзар шен дас дуй хьуна, Якъуб-пайхамарс, Юсуп-пайхамаран ловзар шен вежаршца цхьаьна ца магош ца хилла-кх иза. Кхоьруш хилла иза. Тахана дас-нанас кхоьруш хилчахь, школехь, садикехь, ловзарехь, спортзалехь кхоьруш, стенах кхоьруш бу уьш? Дера бу дуй хьуна, дин галдаларна кхоьруш бу оцу берийн. Стенах кхоьруш бу уьш? ГӀиллакхаш дохарна кхоьруш бу уьш. БоьгӀа леларна кхоьруш бу уьш и дай-наной. Хьоьга нагахь санна бохуш далахь дуй хьуна, керстаналла Ӏамош долчу школехь ма деша бохуш, хьоьга бохуш далахь иза, хьан дин лардеш бохуш ма ду хьоьга иза. Хьо берзан болуш болу зудабераш долчуьнга, я плавание хуьлийла иза, я дуй хьуна спортзал хуьлийла иза, хьоьга цига ма гӀо бахарх. И хӀун ду иза? Хьан гӀиллакхашах, хьан динах воккха хьо тӀаьххьара, хьо гӀиллакхах ваьккхичахь. Ахь хьайн гӀиллакхаш лар ца дичахь, хьан дино бохуш долу хьайн гӀиллакхаш ахь лар ца дичахь. Вай къомигахь шорта ду, хаза гӀиллакхаш ма ду динца догӀуш долу. Уьш ахь лар ца дичахь, тӀаьххьара гӀиллакхаш хьан дӀаделча, дин дӀа ма долу хьан. Хьан поступкаш дӀаелча хьан дин дӀадолу хьан. Хьан дин дӀаделчахь, жуьжарти бен ма яц хьуна. Дуьнен чохь дакъаза велла дахар хир ма ду хьан тӀаккха. Дуьнен чохь дакъаза велла дахар хир ду хьан, веллачул тӀаьхьа даиман жуьжарти хир ма ю. Цундела ма ду эцу баккхийчара вайна луш долу хьехар, Ӏеламнах, Ӏеламчаш дуй хьуна цара луш долу хьехар хӀун ду? Хьан дуй хьуна поступкаш дӀаялахь, хьан дог дӀадер ду хьуна боху. Оцу даг чу йогӀуш ю питани мичара йогӀуш ю вайн? Еш йолу Ӏамал царна ду-кх, тешар царна ма дац, и деккъа АллахӀах со теша ву бохуш, Ӏар ма ца тоьу иза. Ӏамалш ма ю цига еш, и иман чӀагӀдеш, и дог чӀагӀдеш. И бер тренировать ма до обычно, со спортсмен ву бохуш Ӏаш ма ца хуьлу иза. Спортзале дӀа а лой, и спортзале тренировать ма во иза, тӀаккха бен лата кийча ма ца хуьлу иза. И соревнование боьлхуш биш бу ас буьйцуш. Со спортсмен ву, со боксер ву, со дзюдоист ву, со вольник ву бохуш ма ца Ӏа уьш. Тешар олу вай цунах. И спорт езарх ма ца тоьа. Тренироваться надо, работать надо над собой, окх. ТӀаккха дийнахь, буьйсанна бывает, къа ма хьоьгуьйту цаьрга выступать далле хьалха. Иштта и боху вай, дин тӀехь уггаре хьалха уьш тренировать беза шайн бераш ду. Уггаре коьртаниг дин тӀехь. Кхана уьш динах бевр боцуш ду. Кхана уьш гӀиллакхах бевр боцуш ду. Уьш гӀиллакхах бевлчехь, уьш Ӏамалх бовлу уьш. Уьш Ӏамалх бевлчехь, уьш тӀаьххьара динах бовлу уьш. ТӀаккха иблисах дӀатарло уьш. Кхузахь аятехь боху хӀинца. Юсуп-пайхамар вохуьйтуш вуй дас, Якъуб-пайхамар ву, Юсуп-пайхамар ву. Дена лаьа шен вежаршца и ловзийта. Ну, кхоьруш ву-кх иза. Стенах кхоьруш ву иза? «وإنما أبدى مخاوفه بقوله». Шен кхерар хьан гучудоккху цо шен дешанца, сурату Юсуф чохь 13-гӀа аятехь боху и Дала. «إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون». СубхьаналлахӀ. Ша кхоьру-кх, боху цо, ша сагатдеш дерг хӀун ду дас? «أن تذهبوا به», шу цуьнца даха а дахана, ловзуш. Ловзар дика ма ду, элира вай. «وأخاف أن يأكله الذئب». Барзо ваан кхоьру ша иза. «وأنتم عنه غافلون». Шу гӀопал долчу хенахь, ловзучу хенахь, жима волуш эцциг ваххийна Ӏийр ву, шу даккхий ду. ТӀаккха и барзо ваан кхоьру ша, боху цо. Иштта тахана вай бераш, оцу общество юй и керста боьха общество. Оцу школа хуьлийла иза, садик хуьлийла иза. ТӀаккха цундела хьарам садикалахь хьанал яга еза, хьарам школалахь хьанал яга еза, хьарам банкалахь хьанал яга еза, шадерг хьанал дерг противоположно дан деза-кх. Баракаллаху фикум. Цундела бусалба нах барт бан беза маьждигахула. Къонахой хила, бусалба хила, яхь йолуш хила, эхь хетта Делах а, шен нахах а барт бан беза Дала Делан Элчано бохучун тӀехь. Баракаллаху фикум. Шайн хаттар далахь хаттар де.